Leah stoved kuken vinduet I det gamle trehuset sid I asfold og stirret at moskogen som strakt seg som en mørk vig mo horisonten. Sneen had begynt y falla eggen, Tykavite flak som drab sak ned og dekket denan birkegranin. Han var sextito nu, men hending hans ristet fortsatt en chiar han tenkt på den natten for 45 siden, den natten under Nordlyset. Bestemor, kommer du, ropt Sophie fra stuen. Barnebarnet hens had kommet på besøk fra Oslo, en sjelden glid I les ensom tilværelse. Ja, kjære, jeg kommer straks, svart Leah, men blikket hens forbel festet til skogen. Der ut, dipt mellom granin og fernin, loftestinen. Den eldgammel steinen her han og do Andre had gjort noe forferdelig, eller kanskje nødvendig. Han var ikke sikker lenger. Det hele had begynt for 3 uker siden, da den farstkirken dekket optet Peter stokken hens. Ik en vanlig dead fugelen had ligget helt flat, vingen perfekt symmetrisk utstrakt, haddet vent monad, nøyaktig som I profetin. Leah had burstet dat bort som tilfeldigt. Men es kom den andre kirken, og den tredje. Hver morgen, sam position, sam retning. Og forgangfold hundet, en kald pust I nakken, en visken I vinden som formet, ord han privd y glem. Leftet brights, beskytteren svikter. Mørket kommer, han had ik fordelt known. Ik in gang per, den enest genlevend fra den natten. Han bad I enlighten hit ved glommen en nes man som had drukket bort de flest minning side, men nånting kun ik drakens. Bestemor, Sophie's stem var mer insisteren nu. Leah rikket seg ls fra vindusinet og gikken I den varmstuen her jenta sat foran pisen med en kopp te. Du bekymret, esse Sophie og studer bestemoren med disintelligent, mørkebranginin. Han var 26 full of liv og fremtidsplaner, alt det Leah had hengpet y besket. Dette ber gammel til som speaker I haddet, esse Leah og sat seg I stolen sin. Men hending hens grab hart armlanet. Den kvelden, etter at Sophie had ggt til sengs I gesteramet, sat Leah lenge og stirret in I flammen. Minning kom sig gen tilbake som til devenet, unengelig, kraftful. Den natten I 1980 had vert magisk p en skremmend mtt. Nordlyset had danset over himmelen I farger han aldrig had set for eller siden ik bergrun ogibel, men dat fiolet og nesten raidstriper sumpulsert med et liv of sit eget. Han had vert sitten sam alder som vennen hens mahogi ella, de tre gentin had metgetting, Lars, ologi gen vid loftestingen, akkurat som de gamel had instruert. Det var per da ber nittenrig, som had led it ceremonien. Hans bestefar had get hem ansvaret for han dude, overført hemmelighten fra generation til generation, besketter ansvert. Det egen lek, had persagt med alvorstingstem, ansiktet plist of lichtinde had sat rundt den gamelsteinen. Her hundra leftet fornøys, seks sjeler of sin essence, binde seg til landet, til bygda, til hverandre. Hus vi svikter, vil mørket sambel banet for 1000 siden kom tilbake. Leah husket at han had led nervøst, det had virket som aventyr, som noe fra de gamelsagin bestemoren fortalte. Men dapper had cuttet I hand flaten hens med den gamelniven, the blodet hens had drippet ned p steinen og steinen had begynt y glid medet andrelis, da had han forstet. Det var virkelig, da had all gjort det. 600, seks bladig aftaler med noe gammelt og mektig. Under Nordlysets vinsbird had de svort y besket, y hold grensin, y aldrig glem. This en of dear brighter leftet, had pers bestefars stem echoed fra skogen, eller had det vert ber vinden. Vil al dear svik, og da vil han kom tilbake, Skyggevokteren, han som hungrer. Leah ristet p haddet og thang tanken tilbake til tideden. Han reis seg og gikk bort til den gamelskjenken, net den netter skuffen og tak frem et fotografi. Seks ansikter smilt tilbake til hen fra fortiden,
Mahal og ella stopi for sin side of hen. Lars, og jan back dem, per I mitten, alvorlig selvda. Ma var dead for 15 siden, kreft, esse legin. Men Leah had set mørken på min hens for hundud rare, mørk striper som esset som branzer, men som engen flem kun halaget. All forsvinn for 10 siden, gikket I skagen en hasteg og kom aldri tilbake. De fant bear skyn hans, nei plassert ved loftestinen, turnpekend monad. Jan flitted til Bergen og nektet y snack fortiden. Siste gang Leah privd y Ringham, la han berpi, og Ella. Ella var I psychiatrisk institusten I Oslo, han gentuk de sam ordinum og igen, han kommer, Skyggevokteren, vi Britt leftet. Bear han og per var igen, 2 of 6, og nu vis Leah hvorfor krikken kom. Et kraftig smell moven dut fick hen til y reik til, han snudseg. I glasset, a plist of menneskinnet, as han ansiktet, dat var hans eget. Det var et ansikt uten trekk, bear en mørk silhouette med to brennen gyn som gledet som glids, munnen knetseg I et still skrik. Leavik net I stolen sin, svet og pastelis, drem, det var bear en drem, men da han sp vendut var det frost p etziden, frost som danet Edminster, bokstaver. Britt, han vist et hen mtt til per nu. Nest morgen set han safi av Hosea Nabon, esse han mtt gerret rend. Jenta protestert, men Leah var bastant, non ting mtt gamel folk ger elin. Pers hiddel isolert vid elvibretten, et fall mend ridtus med as skelet mailing og taklakasti. Leah banket Peteren, farst forsiktig, is harder. Per jig vet du adir, vim snack, engen respons. Han priv durhin taket, algst, duren skrek p hengslin de han did it dan op. In var det kautisk, Tom Flasker overalt, avisor og gamelklur, men verst var vegan. Heel vegan var deket med utsturinger, avisartikler, builder, handskrev notator. Ray trader koblet out salmon I a desperat forsek py forsk. Maya's døde, bekreft, simple excuse. Old forsvinning ritual, sko equals offering. Nordlyset animalierkur, korrelasten. Og I midden, et stort bild av loftestinen, med rid mørk skrevet over, vi sviktet. Han optiget det for meg, esse en stembak hen. Leah snud seg Britt, en kun stå I dyrkningen. Det taket jeg blik for Leah jenkjente hen, Ella. Kunnen som had vert hens best vennen as et som et spekkels. Blik tin med vilgijn, men han var her, ud av institustenen. De slap megat for to daggersiden, esse Ella tonlist, trad jeg var blit frisk. Men jeg gal, Leah jeg har bear set each va som kommer. Hurra per, Ella's en 6 strammer seg salmon. Han gikk til loftestinen igr kveld, esse han mtt ger op for seg. Jeg privd y stop ham, men ... double quotes han tak from et gammelt compass fra lommen, itlen snurredvild, fant aldri nod. Det harbigent, Leah Fulton is spree seg I bristet. Vim dit, nu. Du tuk vinningskjørt I still had genom skagen. Veien til loftestinen var nesten jevnt nu, overgrad av greiner og busker. De mttg det siste stakket, sneen meget under 14 diers. Skagen var unaturlig still, engen fugler, engen vind, ik engang av egni hyrdeslig. SS de den, loftestinen reas segi en leiten leisning, men den analyds et nu. Rond den vox det svart blomster planter som skulkan exister vinteren, slinger med pigger som spiraliserd op rundstenen som tin, griktig finger. Og ved foden of steinen alper, nej. Leah lpp from og falp navedsiden of ham. Han pusted fortset, mensvagt, ginin hans flakket op. Leah ... fisket han. Jeg ... jeg privd, y forsterk leftet.
Men jega sterk nok ik langer . HVA jordu din idiot grit hun. Blod . Mit blod . Men det var ik nok . Double quotes han grupp hens handled med overraskende sterk. Dear to . Full fur. Sexful til to . To bli till acute and . Ella had kommit from stå over dem medterrande net over kinin. Han mener sammensmeltning, det gamle ritualet. NTR beskitteren blur for F. Leah forstå, blodet pistinen had skapt ben mellem dem al. Hvis de tre siste samlet essensen, ga out the had kunde kanskje forni leftet. Men prisen . Vi vildi, sa hun enkelt. Per nicket svagt, eller . Verden vi kjenner. Der bygda, Sophie, all. Som nevnet barnet var et signal, hurt de det, en lav, dipt nøring fra mellom tjern. Skygger beveget seg modem, skygger som ik had known killed. Ella tak from Niven, den sam Niven fra furtifum siden. Jag klar, sa hun still, jag har lev nok. Men kanskje vi kan for Noah. Leah sp per sp Ella, sp sin egen eldred hand, hun tenkt p Sophie, p barna I bygda, p jenner stony som skal kom. Der dead, sa per, for dead og for sent. Nordlyset begynte y dans over himmelen, selvom det var midtdagen, en mulighet, et tegn. De grønn og violet stripen pulsert som et hjert. Leah tak kniven fra Ulla, hun kuttet I handflaten sin, dipped nope til wifel smerten som jord hen levend. Blodet drippet p steinen, Ulla jord det sam. De la beg henning p pers brist, overheardet hans, han la sign hender over deers. Jeg, Leah Bergstrom, fornier leftet. Jeg, Ella Nordstrom, fornier leftet. Jeg, per halvorsen, fornier leftet. Vi tre som var seks, blur nuen, vir liv for landet. Vert blod for grensen, vi are still for fremtiden. Steinen begynte y glid, styrker en den known gang had jort. Lysetstad op sammen piler mo Nordlyset, bugida til I skildin teats, I had explosive blunk. Smerten var ubeskrivelig, Leah foldseg lose up, molkil for molkil, samtidig som hun expender til y omfat heel skagen, heel bygda, her enestein, tre elv. Han var et langer Leah, han var Ella, han var per, han var albeskitteren for dem, tusen medvogterskap komprimer til et jiblik of absolute klarhet. Han hem, Skyggevokteren, den gamle onskapen som had proved y kom tilbake. Han worden hans finger had strukket seg verden, worden han had ventet talmodig, p at leftet skullbrights. Men nu kastet lyset ham tilbake til mørket hvor han hørte hjem. Grensen beforsklet pinet, prisen var betalt. Da Sophie fant dem tre dagger senere, etterskningsliglet had blitt bekymret da bestemoren ik kom tilbake, de tre vid loftestinen. Ansikten deres var fredfull, nesten smilend. Sneen had dekket dem I et tikt leg, som et rentevitap, medicinskra por se hirtesvikt. Tre gamle venner som had teats for a nostalgisk sposerter I skagen for de vokstop, overmannet of kulden and stringelsen. Men Sophie la mørk til det rare, blodet pistinen som var flekket bord dagen etter, men som had satspor. Composite hun fant I bestemoren lomen, som nu pekt stabelt mo nod. Den mørkelig forlelsen hun had of et noe, intilste devrels, vaktet over bygda nu. I lees lom fant de oxget brev, skrvet velden for hun dro. Kjær Sophie, hvis du leser det, vet du at jeg ikke kommer tilbake. Men vet at alt jeg jord jeg of kurleiet. Det finnes krefter I den verden eldre enn oss, mørk som vi hold I stak. Noen ganger krever det offringer, jeg haper du aldri ger et slikt velg. Men hvis du ger det, vi modig, vi sterk.
Og vet at jeg alltid vil være hos deg. I lyset, I vinden. I Nordlyset som danser over himmelen. Beskytte det vi elsker. Det alt som betyr noe. Din bestemor. Safi stoved graven diers på våren. Da sneen had smeltet og det farst blomsten knet seg mot solen. Tre graver side om side, på den gamle kirkegården med utsikt over skogen. Og den kvelden, da Nordlyset danset over asfalt I juvenlig sterk farger, tråd han et jævlig at han dem. Tre skikkelser av lys, hand I hand, vek tende ... han smilt gjennom treen. Takk, bestemor, fisket han, jeg forster nu. Kirken kom aldri tilbake, skogen var fredelig. Og bygda levd videre. Uvetend hva tre gamle sjeler had offret for deres skyld. Men left det hold, og vil hold, til nest gang det var behov for beskytter. For slik had det alltid vært, og slik vil det alltid være, under Nordlyset.